Góðan dag og velkomin á þennan 2003. Fund Sveitarstjórnar Rangárþings ytra sem jafnframt síðasti fundurinn okkar á þessu ári. Og ég ætla að byrja á því að fara við mætingu og þau sem mættir Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og Viðar Már Þorsteinsson sem varamaður Erlu Sigríðar Sigurðardóttur. Þórunn Dís rétt og komin og Eggert Valur Guðmundsson og við fulltrúar álista. Svo hér Ingvar Pétur Guðbjörnsson og Eydís Sindriðardóttir og Björk Grétarsdóttir sem fulltrúar D-lista og einnig situr fundin Jón Valgeirsson sveitarstjóri og Jón Ragnar Örlíksson sem sér um tæknimálin. Ég ætla að byrja á því að kalla eftir því hvort það einhver athugasemdir við útsendt fundaboð. Björk, gerðu svo vel. Jú, oddviti, ég rak augun í það að gjaldskrár Vatnsveitu og Rangárljóss er settar eftir fjárhagsáætlun. Það eðlilegt að þær séu teknar fyrir á undan, þar sem þær eru nú ein af forsendum í fjárhagsáætlun. Er gjaldskráin á vitlausum stað? Eru að breyta þessu? Já, þetta talum að þetta áður við ákveðum fjársáætlun Rangárljóss. Þessi hefur nú alltaf verið stillt svona eftir í fundunum, sko. Að gjaldskráinar hafa nú verið staðfestar þarna bara þessari röð, sko. En það er kannski alveg ákveðis ábreyting að þetta snúðis á fólk, sko. Hérðu? En það verður svo mesta bara gamla. Erðu takk? Já, þetta er ágætis ábending bara, en ég held að við bara tökum tillit til þess, en eigum að breyta röðunina þá á dagskránni eða? Er það, viljið þið það eða? Já, hvaða liðir eru þetta? Þetta er liður 21 og 22 eða hvað? Sem verður að tala um. Jó, 21 er Rangárljóssinn og 21 er fjár á ætlunum Vatnsveitu. Nei, fyrirgjöf. Gjaldskrá er Rangárljóssinn 24 og Vatnsveitan er 22. 24 og 22 og við færum það hvert? Erðu, takk fyrir þetta bara við hérna. Ekki bóka þetta, það var ekki. Jú, bara bóka það við komum fram athugasemd við útsend fundaboð. Við hérna reynum að gera þetta almennilega og eftir þegar líður á fundir. Erðu. Herru, þá förum við bara í fyrsta lið sem samantekt sveitarstjóra, gerðu svo, Jón. Já, góðan daginn. Svona á milli þessar reglulegu sveitarstjórnarfunda, það eru alltaf verið haldin aukafundir sveitarstjórn út af fjárhagsáætlunargerðinni til afgreiðan í fyrstu umræðu. Að þá hefur farið mikið púður og vinna fjárhagsáætlun fyrir árið 2024 og fjóra ára áætlunina líka í leiðinni. Þannig að það hefur bara verið alls konar samstarf í gangi og ýmsar pælingar og það er bara ánægjuleg vinna sem fór fram og ég bara þakka fyrir það. Þetta var mjög bara skemmtilegt og það er alltaf skemmtilegt að vinna fjárhagsáætlun sérstaklega þegar kannski menn geta verið að vinna í skemmtilegum verkefnum. Nú áframhald af fundarhald út af landmannalögum og hérna við höfum fundað með Ferðafélag Íslands og svona stilt saman strengi svolítið með þeim og svo fyrir við fundum með ferðafélagan og umhverfisstofnun meðan þess að ræða þessi mál og það meðan verið þá að ávarpa þau atriði sem hafa kannski komið að þurfa að koma til einhverja fjöldatakmarkana í landmannalögum á næsta ári. Sjáum við hvernig það fer.
Nú síðan hafa almannavarnir verið ofarlega á baugi líka og hérna það verið að breyta almannavarnalögunum og það verið samráðsfundir hérna með almannavarnanefndunum og svo var hérna á Selfossi fundum með ráðuneytinu og ráðgjöfum þeirra þar sem hafa verið að fara aðeins yfir og koma að áherslum þá raun og veru okkar og hérna Suðurlandsins. Nú síðan var byrjað aðeins að vinna með basaltarkitektum að rýna þessi miðbæjarskipulagið á Hellu og svæðið á fákaflötum fyrir sunnan þjóðvegar svona til þess að fá gests augun á þetta. Þannig að það svona eitt af þessu. Síðan þess að við orkumálin. Það var hérna kynning hérna í miðjunni, í vikunni, nei í síðustu viku. Það sem hafa verið að fara yfir lýsing og skipulagi út af búrfinslundi eða vaðöldulundi. Þannig að þetta í vinnu og vonandi kemur þá fljótlega lagasetning sem einhvern veginn næra ramma þetta betur inn hvernig þetta lítur út fyrir næst samfélagið. Nú síðan hefur við verið að vinna aðeins með héraðsskjalaverði með þá rafræn skil á bókaldi skrifstofunar sem spennandi verkefni og svolítið svona aðeins frumkvæða verkefni í okkur. Héraðsskjalasöfnin reyna að vera leiðandi í þessi vinnu og það eru rangæðingar og kannski landið allt að vinna með þessu en ánesingarnir og rangæðingarnir eru að vinna saman sérstaklega. Þannig að það gaman að geta tekið upp einhverjar starfrænar lausnir og fundið aðeins áfram með það. Nú, síðan funduðu hérna með starfsfólki félagsmiðstöðunar og hérna aðilars frá skóla og félagsþjónustu og íþrótt og tónstundafulltrúi. Það sem við vorum aðeins að fara aðeins yfir það af því að félagsmiðstöðin eru þetta mikilvægur þáttur í okkar starfi og starfi ungmennin okkar, þannig að það þarf að gefa því gaum. Nú svo var það kaffisæti eldri borgara og það voru nú ansi margir hérna inni sem voru þeim fundi. Gott kaffi, það sjálfsögðu og hérna fínar umræður kjölfarið og svo var það guðinni okkar á Felix sem var auðvitað valinn samborgari ásins sem auðvitað náttúrulega var alveg frábært val. Nú síðan alls konar svona jólatengt verkefni. Það var jólahlaðborð þarna starfsfólk sveitafélagsins og Ásahrepps reynda líka og sveitastjórnar á Selfossi og það alltaf gaman að gleðast með góðu fólki, þannig að það var ágætt. Nú svo komst ég á jólamarka kvenfélagsins heiningar sem haldi á Laugalandi, þannig að það var auðvitað alveg frábær samkoma, vel mætt og tróðfullt íþróttahús þar og fleira, vel skipulagt og hérna, maður gat eitthvað fundið eitthvað gott þarna á þessum markaði. Nú svo að lokum þá hérna, helgina þá hérna, komst maður niður í Þykkabæ og jólatónleika Sinfóníu hljómsveitar Suðurlands og þess að sjö kirkjukóra og rangaþingi, þannig að þetta var auðvitað mikill menningaviðburður og hérna, ánægjulegt að geta nýtt íþróttahúsið í Þykkabæ undir slíkan atburð. Þannig að þarna, þetta er þannig, þannig að jólin eru bara þá trúlega komin hjá mér. Takk fyrir þetta, Jón. Hérna, þá að liðu tvö sem erindi frá Erlu Sýriði Sigurðardóttur, þar sem hún óskar eftir ótímabundu leyfi frá störfum í sveitastjórn. Og það hérna, eru líka hérna, með þessu nokkra breytingar á nefndarskipan sem eru verið að leggja til. Og einnig ágætt að komi fram að Viðar Már Þorsteinsson tekur við af Erlu sem aðalmaður í sveitastjórn. Og auðvitað hérna bara samkvæmt öllu þeim skildum og sem að því fylgja. Þannig að það er sem sagt, það eru lagðar fram eftirtaldar breytingar og nefndarskipa vegna leyfis Erlu Sigríðar. Það er hérastnefnd aðalmaður Þórunn Dís Þórunnadóttir og Viðar Þorsteinsson til vara. Oddi B.S. þar er Viðar Þorsteinsson til vara. Heilsu íþrótt og tómstundanefnd, það er Viðar Þorsteinsson formaður. Jóhanna Hlöðvestóttir aðalmaður og Fjóla Kristín Blandón til vara. Byggingarnefnd uppbygging og skólahúsnað á Hellu, Þórunn Dís Þórunnadóttir til vara og almannavarnanefnd Eggert Valur Guðmundsson til vara. Gef orðið lust þetta. Þessi geta samþýtt þetta, vissilega gefa merki. Það er samþýtt samlega. Þá eru liðu þrjú sem húsnæðisáætlun Rangárþings ytra fyrir árið 2024. Hún er þetta með í gögnunum og þessi húsnæðis áallun er að koma fram á ágætis tíma og hefur verið unnin
að langmestu leiti hérna innan hús sem er bara gott. Ég gef orði laust um hana. Þessi geta samþýtt þessa húsnæðis áhullu þessi lagja merki. Hún er samþýtt samljóða. Þá eru að liðu fjögur sem er dagdvöl fyrir heilabilaða, þar sem eru laðað fram upplýsingar frá félags- og skólaþjónustunni um áætlaða fjölda í heimahúsum með heilabilun og bókun stjórna Lundar varandi mögulega að veita dagdvalaþjónustu fyrir heilabilaða þar, þar að segja á Lundi. Og hérna, já, ég ætlis ekki best bara að gefa orðið laust um þetta á þessu tímapunkti. Ykkur sem vilja taka til máls. Gerðu svo lengur. Já, oddviti, hér er til umræðu að það var mikilvægt mál. Mál sem að hefur verið til umræðu hjá okkur í byggðarráði og eins í stjórn Lundar. Það er alveg ljóst að í sveitafélaginu er tölverð þörf fyrir úrræði sem þetta, þar að segja þjónustu við fólk sem að er farið að glíma við heilabilun eða tengda sjúkdóma og en ennþá metið þannig að það geti búið heima eða þá í þeirri stöðu að það komist ekki í önnur úrræði. Við á dýristanum teljum afar mikilvægt að við leitum allra leiða til þess að vinna því að efla þetta úrræði þar að segja að koma á fót dagdvöl fyrir heilabilaða. Þetta er lífsgæðamál, ekki bara fyrir fólk sem glímir við þessa sjúkdóma, heldur ekki síður fyrir aðstandendur, fólk sem að er jafnvel enn á vinnumarkaði og er farið að horfa til þess að minnka við sig eða annað til þess að geta sinnt betur sínum nánustu aðstandendum. Við fengum upplýsingar í stjórn Lundar sem voru mjög góðar og ég tel að svona meða við þær og meða við hvað fjárhagsstaða sveitarfélagsins er sterk að þá sé ekki til til fyrirstöðu að hefja rekstur á úrræði sem þessu þegar á næsta ári. Ég held að við ættum að leggja allt í það að vinna því framgang. Og hjúkrunarforstjóri er nú þegar að vinna því að kalla eftir meiri upplýsingum og komi með mikið upplýsingum. Að því gefnu að það eru upplýsingar sem komi fram á stjórnarfundi Lundar núna daginn að það sé mögulega hægt að koma þessu tímabundi fyrir í innan veggja hjúkrunarheimilsins þangað til að við myndum þá finna aðra lausn sem að við ættum þá að geta gert á næsta ári svona með þá umræðu sem var þar. Að þá tel ég brýnt að sveitarstjóri strax í upphafi næsta árs fundi með hjúkrunarforstjóra og hérna, það verði farið í það að semja við heilbrigðisráðuneytið og koma einhvers konar úrræði á stað, hversu nákvæmlega hvernig útfærslan verður, hvort að það verði 5 daga vikunar eða allan daginn til að byrja með, hvernig sem að það verði útfært. Það er upplýsingar sem liggja fyrir frá félagsþjónustunni fjölda skjólsta eða einstaklinga. Ég tel að það sé mjög vanáætlað, bara með að það eru upplýsingar sem koma fram varandi okkar sveitafélag, að þá tel ég mig vita um svona rétt um helmingi fleiri aðila sem að þyrfti á þessu úrræði að halda hér í sveitafélaginu og ég þekki ekki aðstæður allra íbúa sveitafélagsins, þannig að þeir getur verið mun fleiri. Að þá allavega ætti að vera rekstra grundvöllu fyrir þessu núna til að byrja með og þó ekki væri farið í og það er ekkit víst að allir þessir einstaklingar vilja þetta úrræði en það ætti allavega að vera hægt að koma einhvers konar virkni úrræði á stað sem væri þó ekki sér og væri þá til þess að létta líf þessa einstaklinga og ekki síður þá aðstandenda þeirra. Og það hefur verið að fjölga mikið starfsfólki sveitarfélagsins á undanförnum árum, ekki síst í skólunum. Það hefur fjölgað hér á skrifstofunni, það hefur fjölgað í þjónustumiðstöðinni og nú teljum við að forgangsröðunin eigi að vera þessir íbúar sveitarfélagsins. Ég ætla ekki að segja meira um þetta að sinni, ég tel mig vita að það geti nást góð samstæðum þetta málið, ég vona það, en þetta er ákaflega brýnt mál. Takk fyrir þetta, Ingvar. Ég tek alveg undir að við þurfum auðvitað að vinna áfram með þetta mál, en
áttum ekki alveg á því hvað þú meinar þegar þú talað um að sveitarfélagi muni hefja rekstur á þessum dagdvalarrýmum því nú er þetta málefni ríkisins. En við þurfum auðvitað að taka umræðan um hvernig við nálgumst þetta og ég sagði til dæmis fyrir mér að sveitarfélagi geti komið þarna að varðandi húsnæðismálin í kringum þetta. En ég held að sé alltaf fyrsta skrefið eins og ég raun og veru stjórn Lundar reddi að byrja því að óska eftir því við ráðuneytið að þeir komu með peninga inn í þetta. Því að við getum í sjálfu sér ekki gert mikið nema að fá ykkur að peninga frá ráðuneytinu sem byrja með. En það er aðeins hérna í tillöguna afgreiðsluna, þetta er ekki alveg rétt orða því að það eru engin dagdvalarrými sértæk á Lundi fyrir heilabilaða í dag. Það er engin sértæk dagdvalarrými fyrir heilabilaða á Lundi. Þannig að við þurfum að byrja á því að sækja um það og vinna það svo áfram. Og ég alveg tek undir það að við höfum auðvitað að tegja okkur eins og við getum til þess að hérna, koma á móts við þetta fólk. Það er engin spurning. En Eydís gjörðu svo vel. Já, oddviti fundamenn, ég tek undir með ykkur báðum þetta er ákaflega brýnt og í rauninni til þess að við getum lagt af stað með réttar upplýsingar að þá sýnist mér með að við að rýna gögnir frá félagsþjónustunni að það sé aðeins munur á því hvernig sveitafélögin hafa greint þörfina. Bæði Mýrdalshreppur og Skaftárhreppur hafa óskaðar upplýsingum frá heilsugæslunni eða hjúkrunar starfsmönnum heimahjúkrun. Og ég held að sé ákaflega brýnt að það sé gert hér líka, þarna þarf að fara fram samtal og bara varðandi þessa þörf og varðandi sem sagt þáttöku aðstandanda í atvinnulífi. Við verum að gera okkur grein fyrir því að sem sagt Alzheimer sem er náttúrulega kannski, hvað maður að segja, mesti skaðvaldurinn í þessu þó svo að aðrar orsaki geti legið fyrir heilabilun að þá er Alzheimer að greinast allt ofan í 50 ára aldur og þessir einstaklingar að fara út af vinnumarkaði fljótlega eftir það og við getum alveg gert okkur grein fyrir því ekki satt að aðstandendur sem að fara út af vinnumarkaði vegna aðstandenda sem að greinast 50 það líka mikil verðmæti í þeim störfum sem að þeir geta ekki sinnt. Við skulum hafa það í huga og við skulum líka hafa það í huga þegar við förum að sækja fjármagn og sækja stuðning til ríkisins að við séum rétta tölur hérna á bakvið okkur þannig að við förum að staða með rétta fórsendur. Takk fyrir það, Eydís. Ég tek alveg undir það að ég er ekkit alveg viss að þessar tölur séu hárréttar en ykkur verða að vinna þetta og hérna... Og hérna, já, Margrét, ætlaðu þú að leggja orðið í belg? Gerðu svo vel. Já, oddviti eða fundamenn. Stjórn félags- og skólaþjónustunnar er að skoða þetta og núna í janúar ætlum við að fá kynningu frá úrræði sem er á Selfossi við innaminni. Við erum stefnum á það að fá einhverju upplýsingar þaðan og vita svona með hvaða hætti það er rekið. Varðandi þessa tölu sem liggja hérna fyrir fundi, þá var líka haft sama vinnulag hérna í Rangavallasýslunni, það var kallað eftir sem sagt bæði með heimaþjónustu og heimahjúkrun, það voru sóttar tölur þar. Þannig að hérna, þetta er allan að það sem að ég fekk greint frá félagsmálastjóra sem tók þessa tölu saman. Jafnframt þá hvet ég náttúrulega íbúa sem eru í þessari stöðu að láta vita af sér. Það er líka þetta, fólk dregur það oft mjög lengi að sækja sér aðstoð og láta vita af sér þannig að það er náttúrulega bara fyrst og fremst forsenda. Við getum ekki áætla hvað eru margir og svona, það þarf að láta vita af sér. Þannig að það er bara hvatning með það. Vissulega eru ekki allir aldraðir sem að glíma við heilabilun eða eru með Alzheimer eða hvaða heilabilun sem það er. En fyrst og fremst sjáum við allan að tækifæri til að geta brugðist við að vissuleiti með samstarfi við Lund. En klárlega þurfum við svo að skoða í framhaldi að finna einhvers konar úrræði og ef að fjöldin er orðin slíkur að þá náttúrulega lendir eitthvað á sveitafélögunum og sjálfsagt að styrkja þetta en ef þetta er aldraðar að ræða þá náttúrulega er þetta málefni ríkis og við verðum svona allan reksturinn á þessu. Þannig að en klárlega þurfum við bara að skoða þetta betur og
bara hlakka til þess, en eins og segja, að fólk láti vita af sér. Það skýrir myndin og þá fáum við rétta mynd. Takk. Takk fyrir þetta, Margrét. Eins og hefur komið fram að þá fékk þetta mál heilmiklu umræðu á fundi stjórnar Lundanum daginn og þá nú kom nú fram svona alls konar hugmyndir sko húsnæði undir þessa starfsemi og ef að það liggur fyrir frá ríkinu að það var allavega ekki að standa á því að við getum lagt til húsnæði sagt, undir þessa starfsemi, það á ekki að stoppa það af að fá fjármagn í þetta mál. En ég get ekki undir með Ingvari að fela sveitastjóra að vera í sambandi við hjúkunarforstjóra varðandi hvernig við vinnum þetta áfram og við vitum það öll sem erum hérna inni að það er ekki einfalt og auðvelt að sækja peninga til ríkisins í svona mál þó að málefni sé gott þá er það er ekkit hérna það er allavega ekki hingað til verið mjög einfalt en hérna En eru fleiri sem vilja gera svona einhver? Já, óttvöldi bara östuð það því að ég kannski veri ekki verið nógu skýri upphafi að en sko rekstraformið á þessum dagatölum er nú með ýmsum hætti að maður fyrir að skoða þeirinn á vefsíðu allsami samtakana að þá eru þetta sjálfseignastofnanir og ýmislegt en það er alveg ljóst að sveitafélagi kemur að rekstri svona stofnana og þetta kemur ríkið að því líka í formi dag gjalda og síðan greiða skjólstæðingarnir líka. Þannig að það er alveg ljóst að sveitafélagi þarf að koma að svona rekstri, hvers sem rekstraformi nákvæmlega verður. Þannig að það er ekki þannig að ríki bara komi og opni stofnun, en þetta er blandað úrræði. Þannig ég vildi nú bara skýra það sem ég átti við, en sveitafélagi þarf allavega að koma að rekstri húsnæðis, myndi ég halda, svona miðað við það sem maður hefur verið að skoða á netinu, að þá virðist það vera svona meginreglan, en það er En það er ýmislegt alls konar form til á þessu og það er meðal annars reikið af allsems samtökunum sjálfum, það er til sjálfseignastofnanir og ýmislegt. En stóra málið er að sveitafélagi vinni að þessu og mér líst bara vel á það að sveitastjóri hérna vinni með hjúkrunarforstjóra því að fylgja þess eftir og koma þess áfram og þá einmitt samningi gerðið heilbrigðisráðandi ef það verður ekki komið. Ef það er upplýsingar líka ekki fyrir í janúar að það sé vilji þar að þá þarf þetta bara hratt í þá vinnu. Takk fyrir þetta einhver, ég heldur þurfum aðeins að breyta þessari tillögu að bókun, eins og ég var að segja á þannig að þá er ekki, ég held að við ættum að segja þarna að lagt til að taka undir bókun stjórnarlundar að hjúkrunarforstjóri kanni möguleika á að ríki komi að rekstri dagdvalar fyrir heilabila, það er réttara held ég að segja. Og á, að því að það er engin rými fyrir heilabila þannig, þannig að valdi ekki miskilningi, en það má einnig bara bóka held ég að sveitastjóra verði falið að vinna málið áfram með hjúkrunarforstjóra. Sættið ykkur við þá niðurstöðu? Og ég tek undir það, það þarf að vinna þetta svolítið hratt. Og hérna, er það ekki? Það er allir sáttir við þetta. Já, ekkert mál, gerum svo lengur, eða Björk. Við bara, hérna, Okkur líst vel að þessa bókun og það er gott að heyra hennar samhljóm um þetta mikilvæga verkefni. En við vildum hafa sérstaka bókun frá Délista, að fulltrúa Délista sendin óskum þetta málið tekið umræða þessum fundu og fagnaði að það sé hér á dagskrá. Fulltrúa Délista telja þetta mjög mikilvægt mál enda hluti á stefnuskrá listans og lýsa yfir fullum stuðningu vilja til að vinna því að komið verði upp dagdvöl fyrir fólk með heilabilun og tengdarsjúkdóma í sveitarfélaginu sem fyrst. Þessi þjónusta er afar mikilvæg í samfélagi þar sem meðalaldur er sífellt að hækka og þörfin fyrir úrræði sem þetta að aukast. Umræða þjónustu sem er algjört lífsgæða mál
bæði fyrir skjólstæðinga og aðstandendur þeirra. Meðan við þau svör sem komið hafa fram hjá hjúkrunarforstjóra Lundar ætti að vera hægt að hefja aukna starfsemi dagdvalar á Lundi strax í upphafi næsta árs til bráðabirða og fulltrúar D-lista að telja brýnt að þegar á næsta ári verið fundin lausn til framtíðar þar sem dagdvalar þjónusta fyrir fólk með heilabilun yrði rekin í húsnæði í nágrenni við hjúkrunardvalarheimilið Lund. Með því móti geti stoðþjónusta nýst svo sem mötuneyti, sjúkraþjálfun og aðstaða fyrir handverk. Rekstrarstaða sveitarfélagsins góð og horfur mjög vel viðunandi, því til staða rými til að hefja starfsemina strax á næsta ári og fulltrúar D-lista leggja áherslu á að hratt og vel verði unnið að því að undirbúa úrræðið í samstarfið hjúkrunarforstjóra Lundar og heilbrigðisráðuneytið. Takk fyrir þetta. Þið sendu Jóni þessa bókun er ekki? Þessi geta tekið undir þessa bókun sem ég var að lesa upp áðan, vissalega geðamerki. Hún er samhljóð og svo kemur bókunum frá þeim bara undir þarna. Þá er það endur skoða samþykktir fyrir Sorstu Suðurlands sem eru lagðar hérna fram til fyrir umræðu. Og hérna, þetta er eitthvað sem að þetta eru breytingar og samþykktum þannig að þetta þarf að taka tvisasinnu fyrir. Ekki voruði lust þær. Þessi geta samþykkt að vísa þeim áfram. Vissilega, það er samþykkt samþykkt. Þá eru liður 6 sem er bílaþóttaplan á Ægisíðu, endurnýjun og samstarfssamningi. Það sem er lagður fram drögar leigusamningi til 3 ára milli sveitarfélagsins og Þórhalls Ægis Þorgilssonar afnot og rekstur og þóttaplanu á Ægisíðu 4 og 11. Þetta var eitthvað sem fór í gang hérna í fyrra vor hjá okkur og tókst bara vel og bæði við og þeir bara ánægði með samstarfið og úr þessu vann svona ákveðin svona samlegar áhrif og allir sáttir og þannig að ég ætla að leggja til að þessi samningu verði samþykktur og fela sveitarstjóra undir þetta. Takk til máls, Gjörsvöld Björk. Jó, oddviti, ég hef ekkert við hennar samning að athuga í sjálfu sér en ég tel að sveitarfélagið ekki að standa í rekstri bílaþóttaplans og mun því sitja hjá við þessi atkvæðagreiðslu. Gott og vel. Eru fleiri sem að vilja? Þeir sem geta samþykkt það að framlengja þennan leigusamning og fylla sveitarstjóra undir þetta hann vissilega gefa merki. Samþykktur með 5 atkvæðum. Björk situr hjá og Ingvar vék af fundi. Vegna hugsanlegs vanhæfis, ekki bókið það líka. Herðu þá er að liða 7 sem er endurnýjun og yfirdráttar heimilt sveitarfélagsins. Sem snýra því að sveitarstjóra veiti Jóni Valgeirssyni sveitarstjóra heimild til að ganga frá endurnýjun og yfirdráttarheimild sveitarfélagsins hjá Arion banka að hámarki 65 miljónir krónur sem gildi út árið 2024. Ykkur sem vilja taka til máls út af því? Þessi geta samþýtt það vinslega gemmerki. Það er samþýtt samþýða. Þá er það stækkun á íþróttasvæðinu á Hellu. Það sem að eru lagðar fram upplýsingar um útfærslu á stækkun íþróttasvæðisins á Hellu, það sem meðal annars er gert ráð fyrir að byggðu verið gervigrasvöllur við norður enda núverandi íþróttavallar. Jafnframt er gert ráð fyrir að útfær verði æfinga aðstæða fyrir frjálsar íþróttir á svæðinu, þar til hægt verður að byggja frjáls íþróttavall. Og það er hérna mynd af þessu með. Og þetta er nú búið að fá talsvert mikla umræðu og pælingar og þetta er svo niðurstaða sem að við höllum staða sem skynsalegust
í málinu. Það ég ætla að gefa orði laust þessa tillögu. Ykkur sem að vilja taka til máls þessa tillögu. Gerðu svo, Björk. Jú, oddviti, hér er lagt til að hérna, til að hann verið samþykkt að farið að vera gervigrasvallar á Hellu og við erum hérna, samþykkt því en við hérna, myndum vilja fá nánari útfærslu á vellinum sjálfum. Þannig, við samþykkjum þessa tillögu sjálfu sér gervigrasvall en viljum fá hérna, nánari útfærslu á vellinum sjálfum. Takk fyrir þetta. Nú sem sagt, gengur tillagan út á það að farið verði gervigrasvöll á Hellu á næsta ári og samhliða verði farið í útbúa æfingaðstöðu fyrir frjálsar íþróttir. Og auðvitað á eftir endanlega að hanna þetta og hérna, og það bara sjálfsagt að það verði bara gott samtal meðan að það mál klárast. Ég heyrði aðeins í hérna hönnuðinum okkur honum Hermanni varðandi hérna varðandi það að akkur hérna hlaupabrautin hérna er ekki alveg í kringum völlin þau svör sem ég fekk frá honum voru þau að hann er nú mikla reynslu af svona vinnu að það færi illa saman en við skulum bara kalla þetta frekar rökstuðningi við því en hann taldi það að fara mjög illa saman að vera með alla hringin en við höfum alveg eftir að ræða þetta miklu betur og hérna en eins og ég segi að hérna tillagan sem liggur fyrir fundinum er í raun og veru tvíhliða, það er annars vegar að fara í að gera gervigrasvöll á næsta ári og hins vegar að útbúa æfingaðstöðu fyrir frjálsar íþróttir við enda vallarins. Gera það bara vettir. Eru einhverjum fleiri sem vilja taka til máls? Þessi geta samþykkt þessa tillögu við sem leggja merki. Og þessi samþykkt nú öllum atkvæðum. Þá er það hérna liður nýju sem er erindi frá landgræslunni. Þar sem að þeir eru að vekja athygli á ástandi girðinga austan Tröllkonuhlaups. Og það er ágætis gögn með þessu, það eru myndir og eftir því sem að þeir segja komi fé á óæskilega staði inn á land sem að landgræslan hefur verið að rækta upp og vinna með. Þannig að þetta virðist vera ófremdar ástand á þessu. En ég ætla að gefa orðið laust. Yngvar er nú sérfræðingur í girðingamálum á þessum áriti. Nei, en við sem sagt, leggjum til að vísa málinu til umsagnar og fjallskilanefnd landmannaáréttar. Allir sem geta samtidig þá ákvæslu. Samtidig. Þá er að liður tíu sem er leigusamningur íþróttahúsi í Þykkvabæ. Það sem er endurnýjun og leigusamning. Og það er lagður fram tímabundi leigusamningur í 3,5 mánuð sumarinn 2024 við Jóhönnu Lilju Þrúðmarsdóttur. Íþróttahúsi í Þykkvabæ í tengslu við rekstur tjaldsvæðisins í Þykkvabæ. Samningurinn er framlenging og fyrir samning. Ykkur sem vilja taka til máls um hann. Þessi geta samþýtt hennar samning, vinsalega ekki að merki. Það er samþýtt samhljóða. Þá er að liður 11 sem er beðinni frá samtökum um kvenna atkvarum fjárstuðning að fjárhæð 200.000 krónur fyrir árið 2024. Ykkur sem vilja taka til máls um það? En við leggjum til að styrkja kvenna atkvæða um 50.000 krónur eins og við gerðum í fyrra. Var 100.000 krónur fyrra. En til að gengur út á 50.000 krónur. Ykkur sem hafa áhuga fyrir að hafa hann hærri,
Mér finnst það alveg opið ef menn hafa skoðan á því eða fólk. Þessi geta samþýtt að styrkja hvernig atkvæðu 50.000 krónur veisalegja merki. Það er samþýtt samlega. Þá er að leiðu tól sem eru fyrirspurnir frá D-lista, fulltur hún D-lista. Það er annars vegar varandi þarfagreining og búsetúrraðin fyrir fatlaða og hins vegar gerð auðlindastefnu og endurskoðun á atvinnu og nýsköpunastefnu. Spurning Jón, hvort að þú vilt rúla yfir þetta, Gerðsjólun. Já, ég skal byrja. Það sem allavega við gátum allavega bætt inn í þetta púk í sambandi við, ef við tökum nú bara þarna, málega búsetu fyrir falla fólk og stöðu þessi í samfélaginu og kannski sumleiti á svæðinu öllu. Að þá raunveru fóri við gerð húsnæðistefnunar núna sem við náðum að vinna núna í betri tíma og betra rúmi og hérna að þá raunveru upplýsti fyrir þjónustanöndu skoðin hjá sér að það væri allavega í okkar sveitafélagi þeirra einstaklingar sem að væru þá að biðlist eftir húsnæði hjá Bergrisanum BS sem væri með húsnæðismál fyrir málefni fatlaðra. Það er að það virðist við allavega liggja þar svona allavega að þessi brýna þörf og sem þyrfti þetta bregðast við. Ég held reyndar í sambandi við að það ætti að vera bara þetta mál rangæðinga sem sagt núna þegar hérna Arnardrangur er að uppbyggingu á búsetuúrraði fyrir fatlað fólk á Selfossi að rangáfallasýslan myndi verða næst í rauðinni sem sagt. Þannig að ég held að það væri svona kannski mjög smart hjá Rangárvallasýslunni en að standa saman það að berjast fyrir úrræði fyrir fatlað fólk hérna búsetuúrraði í sýslunni svo getum við yfirstuð hvað það á að vera. En þarna í sambandi við í raun og veru hina fyrirspurnina í sambandi við auðlindastefnuna að þá náttúrulega er umhverfis hálendis og samgöngunefnd með ýmis mál á borðinu. Hún er að vinna að umhverfis og loftslagsstefnu. Loftslagsstefnan er nú unnið svolítið með SAS og svo vinna fór nú á gang núna búin að vera í gangi allt þetta ár. Þannig að það er svona þannig að auðlindastefnan er á borði nefndarinnar eða þá að vinna að framgangi hennar. Þannig að það er þá kannski þá að þess að bara reki klárin þar ef að menn vilja að það gangi hraðar eða ekki. Við erum auðvitað samt sem áður sem í sambandi þessu auðlindamál þá í sambandi öll þessa orkuumræðu sem við erum með í gangi þá erum við náttúrulega óbeinins að vinna að auðlindastefnunni hvernig auðlindir okkar eru nýttar. Kannski þá má við bara segja bæði þessi orkan, jafnvel hálendi líka. Það er auðvitað auðlind í sjálfu sér. Og svo þetta er það þá stefna sem þyrfti þá að móta út úr því. En þetta er svona verkefni sem er á borði nefndarinnar og hérna ég hvet þá bara nefndafólk einmitt að svona vinna það sem hraðast. En þetta tekur tíma. Í sambandi við atvinnustefnuna þá auðvitað búum við nú við að vera með atvinnustefnu svo sem hérna eða endurskoðun á í þeim anda. Að við erum með atvinnustefnu en þetta var verkefni Stefán sem byggða þróna fulltrú að reyna að útbúa þá atvinnustefnu og mögulega tengda stefnur. Ferðamála og atvinnustefnu hefur þetta verið talað sem sagt. Og ég veit að Stefán er með þetta, hann er svo sem bara rétt nýkomið til starfi og rétt að máta sig í starfið. Og svo erum við líka að bíða eftir að nýráði markas- og kynningafulltrú komið til starfa í okkar tilfelli. Þannig að þetta verkefni svona tengið svolítið saman þessum embættum. Þannig að það er alveg á borðinu og honum að fara í endurskoðun á þessu stefnu. Þannig að ég og það er þá verkefni nýs ásvöldið að koma því áfram. Þegar okkar starfsmaður kemur til starfa og vinna þetta með þá sýslunni eins og það var kannski lagt upp með. Ég, þetta svarar einhverju. Takk fyrir þetta Jón. Ég held að sé kannski aðeins að bæta við þetta að varðandi auðlindastefnuna að þá er það auðvitað ekkert leyndamál að það tók lengri tíma að koma saman þessari umhverfis hálendis og samgöngunar heldurum við ætluðum og það er svona, ég myndi telja að það væri svona hluti af því að þessi vinna við tafist en einhverju sem vilja gera svo einhver. Já, oddviti, þakka fyrir svörin en það ég er alveg sammála því sem að sveitarstjóri sagði að það er komið að Rangárvallasýslu núna varandi búsetúrraði fyrir fatlaða en það myndi nú mögulega undirbyggja þá kröfu töluvert betur ef að þarfagreining sem þessi lagi fyrir og nú er komið rúmt ár síðan að samþykkt var að ráðast í hana og hún liggur ekki fyrir þó að
einstaka upplýsingar í henni kannski liggi fyrir en það mjög brýnt að hraða þeirri vinnu og klárana þannig að við séum þá betur í stakk búin til þess að berjast fyrir réttundum þessa fólks hérna heima fyrir og þá var einmitt að undirbyggja það að það var ákvörðun Bergvilsans að við séum næst í rauðinni þannig að ég vil bara brýna það að þetta verði klárað og hérna, það verði ekki beðið mikið lengur með það. Varandi hitt að þá að mínum dómi, auðlindastefna og atvinnustefna eru mjög samhangandi verkefni og það þarf að vinna þetta dálítið saman eins og samkvæmt svörunum og það var verið að vinna þetta á sitthvorum vettvanginum. Atvinnustefna getur ekki verið góð nema hún byggi og sé unnin með auðlindanýtingu í huga og þá stefnunni þar og eins eru þetta alveg ljóst að það kemur ekkit fram um nýsköpunarmálin. En ef að hagkerfið á að þróast þannig að það standi undir þjóðabúinu á næstu árum og áratugum að þá þarf að leggja stór aukna áherslu á nýsköpun. Og það góða við nýsköpun er að það er hægt að vinna hana hvar sem er og í hvaða geira sem er. Og í sjálfu sér hægt að vinna nýsköpun í öllum þeim atvinnugreinum sem að hér eru stundaðir í sveitarfélaginu. Og við þurfum að hafa einhverja stefnu í þessum málum og við getum gert miklu betur og lagt miklu meiri áherslu á þann málaflokk. En við erum að gera í dag þannig að það mjög mikilvægt að það verði tekið inn og afgreiðslu þessara tillögu var frestað fyrir bara ári síðan, ég held að það sé vanti einn dag upp á það þannig að við vorum svolítið að kalla eftir því að vita hvenær tillagan er þá afgreidd en það eru eitthvað af þessu í vinnslu en þetta hangir að mínum dómi dálítið mikið saman að vinna þessi mál. Takk fyrir Þingvar. Eru fleiri sem vilja leggja orð í belg? Svo er ekki, þetta er ekki mál sem er hérna til afgreiðslu. Hér. Þá fyrir við lið 13, gerð svo lengi, Eydís. Já, oddviti fundamenn. Ég þakka fyrir svörum við fyrirspurnunum en mér langar þess að minna þess á það að hérna og samvinna er öll af hennu góða og jákvæð og hérna hún undirbyggir kannski hérna mögulega sammenningar og slíkt ef að það íbúin þykir það hafa kamt þegar þeir fátt ekki verið til að kjósa það. En það breytir ekki því að meðan ekki hafa verið farið fram sammenningar þá verðum alltaf að átt okkur á því umboði hverra við erum að vinna, hverju kusu okkur og fyrir hverjum, sem sagt fyrir hverja það er sem að við erum að starfa og hverjir eru það sem greiða launin okkar. Við erum í rauninni kannski ekki kosin til þess að eyða stórn hluta orku okkar til þess að starfa að hálendisskipulagi fyrir Árnessýslu eða Skaftarhöpp. Við eigum svolítið einbeitt okkur hingað og meðal annars náttúrulega bara passa að þetta geringar síðu í lagi og annars slíkt. Það er bara kannski partur af okkar skildum. Lít okkur meira nær, það er gott að vera í samstarfinu en við erum alltaf að spyrja okkur að því hvernig er orkun okkar best varið. Hverjir eru okkur umbjóðendur, hverjir greiða launin okkar? Takk. Takk fyrir þetta, Eydís. Fleiri sem vilja. Herðu, þá fyrir við í lið 13 sem er beðinni fulltrú og dýlist þessu samantökt lögfræðikostnaðar sem að hérna ég tek undir að það er bara mjög gott að fá fram. Við höfum verið Já, ég myndi vilja segja, í raun og veru bara alveg frá upphafi kjörtímabils með fjölmörg mál sem að við höfum þurft hérna að kalla eftir aðstoð. Ég ætla nú ekki að þylja það öll upp hér, en það manni þau ekki öll. Þannig að við munum alveg glöð taka þetta saman og sundur lið fyrir lið, kostna við hvert mál fyrir sig, auðvitað eru ykkur mál þarna sem að við höfum keypt lögfræðast og sem að við náum að láta aðra borga en það er alls ekki öll þannig að ég held að þetta sé bara mjög gott mál og hérna og við getum þá líka spurt okkur þegar að þetta liggur fyrir hvort að hérna þetta var allt verið nauðsynlegt En auðvitað er þetta kannski alltaf svolítið línudans hvinnar á að kalla eftir utan að koma danst og hvinnar ekki en hérna ég held að sé tildurlega einfalt mál að taka þetta saman og við tökum þetta saman og leggjum fram á næsta fund sveitarstjórnar eftir áramótin.
Þessi geta samtlýtt þá niðurstöðum eins og það gefa merki. Það er samtlýtt samtlýða. Það voru liður 14 sem er vottunast og hann túnaði forkaupsréttur. Það sem er lögð frá beðinu forkaupsrétt vegna aðilaskipta og eignan hlut í vottunastöðun í tún. Ykkur sem vilja taka til máls. Það er lagt til að falla frá forkaupsrétti. Þessi geta samtlýtt þá, takk. Það voru liður 15, það er fundaráallun. Fundaráallun sveita stjórnar byggðaráðs. Skipulags og umferðarnefndar. Það sem er lögð fram til að fundaráætlun fyrir árið 2024 fyrir sveitarstjórn byggðaráð og skipulags og umferðarnefnd. Við höfum aðeins rætt það hvort að hérna, hvort að væri ástæða til þess að hérna að breyta þessu tíðni funda á kannski aðalega að fjölga til dæmis skipulagsnefndarfundunum sem að eru mjög stór og mörg mál þar inni og þá þarf það að samræma svolítið fundu sveitastjórnar þannig að sé þetta staðfesta málin þannig að hérna ég ætla að leggja til að og þetta hefur aðeins verið að breytast líka í sveitafélögunum í kringum okkar það er sumstaðar hafa menn verið að fjölga sveitastjórnarfundum í tvo í mánuði sem gera stjórnsýsluna hérna, skilvirkari. Þannig að ég held að sé alveg ástæða til hjá okkur að skoða það hvort að þetta sé það eina rétta form sem við erum með eða hvort að hérna sé ástæða til þess að breyta þessu. Þannig að ég ætla að leggja til að oddvitum meir og minni hluta verði falið að skoða þetta með tíðinni funda og hérna í huga og auðvitað með það í huga að auka skilvirkni stjórnsýslunni og hérna og sveita stóra sjálfsögðu hérna vinnur þetta með okkur. Var enginn að hlusta það sem ég var að segja? Þessi geta samlítið þetta vinslega kemur ekki. Takk, samlítið samlítið. Gerðu svo vel, Björk. Þá byrjum við á að renna yfir fjárhagsáætlanirnar, byrjum á hérna félags- og skólaþjónustunni sem er fjárhagsáætlun fyrir félags- og skólaþjónustu Rangárvallar og Vestur Skaftafellssýslu. Þessi geta samþykkt hana vissulega að gefa merki. Þið gefum við kannski bara merki ef þið vilja taka til máls um hverja fyrir sig. Svo er það hérna fjárhagsáætlun 8. Þessi geta samþykkt hana vissulega að gefa merki. Hún er samþykkt. Og þá er það héraðsnefnd hérna Rangárvallar. Þessi geta samþykkt hana vissulega að gefa merki. Hún er samþykkt. Og þá er að fjárhagsáætlun Suðurlandsvegar 1-3 sem geta samþykkt hana vissulega gefa merki. Hún er samþykkt. Og ég ætla núna að óska eftir smá fundarhlé.
Og þá ber ég upp gjaldskrá vatnsveitu Rangárþings ytra og Ásarhrepps. Þessi geta staðfest hana fyrir þess að gefa merki, hún staðfest. Þá förum við í gjaldskrá Rangárljósa. Sem geta samþýtt hana vissalega gefumerki, hún samþýtt líka. Það var að fjára sá allum vatnsveitu, sem geta samþýtt hana vissalega gefumerki. Og þá fjára sá allum rangaljósa, og hún líka samþýtt. Þá förum við í lið 23 sem gjaldskrá íþróttamiðstöða. Það sem lagt til að gjaldskrá íþróttamiðstöða 2024. Með þeim breytingur sem að heilsu íþrótt tómstundarinn lagði til breytingar á barnagjaldi. Og kannski við erum að þú, hérna, kannski útskýri það örstutt. Já, Oddviti, ágætu fundamenn. Á nefndi fundarinn í síðustu viku, þá fórum við yfir þessa gjaldskrá. Og það var umræða barnagjaldið. Sem í dag það 8-15 ára. Við vorum saman að færa það yfir í 10-15 ára, þar sem börn yngri en 10 ára með ekki fara einu sund til dæmis. Og það þannig að þá alltaf einhver borgandi aðili með þeim, ábyrgðaraðili. Þannig að við leggjum lögðan til að breyta þessu í 10-15 ára. Takk fyrir þetta við þar. Það hljómar skynsjálega. Þessi geta samþýtt þess að gjaldskrá, vissalega gefa merki. Samþýtt samhljóða. Þá erum við komin í lið 25 sem eru tillögur að öðrum gjaldskrám í Rangárþingi ytra. Það sem er lagt til að gjaldskrá fyrir geymslusvæði, gjaldskrá fyrir hunda og gjaldskrá fyrir frávit og hreins og rottróa. Í Rangárþingi ytra og þjónustumiðstöð fyrir árið 2024 verði samþýttar. Sem geta samþýtt það vissalega merki, það samþýtt. Þá það til að reglu afslætt til elli og örorku lífeyrisþega. Sem geta samþýtt það vissalega merki, það samþýtt. Þá erum við komin í tillögur álagningaprósentum og afsláttum á gjaldskrám fyrir árið 2024. Þetta gildir frá 1. janúar 2024. Það er útsvar 14,74%, fasteignaskattur, allhluti 0,30 á fasteignamati, íbúðir og íbúðarhús ásamt lóðaréttindum, erðafestulönd í dreifbýl og jarðeignir. Útihús mannvirkja og bújörðu sem tengdir og landbúnaði öll hlunnind og sumabústar ásamt lóðaréttindum. Það er allhlutin, svo er að bíða, það er 1,32% á fasteignamati. Sjúkrastofnanir samkvæmt lögum heilbrigðisþjónustu, skólar, heimavistir, leikskólar, íþróttahús og bókasöfn. Og C-flokkur, það er 1,5% á fasteignamati, það er allar aðra fasteignir svo sem iðnaðarskrift og verslunarhúsnæði, fiskeldismannvirki, veiðhús og mannvirki sem nýtt eru fyrir ferðarþjónustu. Og lóðarlega verður 1% á fasteignamati lóð í eigu sveitarfélagsins, þó getur sveitarfélagi ákveðið annað með leigu hlutfalli eða álagning í krónutölu og hvert fermetra lóða við sérstakar aðstæður. Ég held hérna að ég ætli les til ég þetta nú bara ekki upp heldur bara bjóðu þér Jón að fara yfir kannski það helsta í þessu tölum. Gerðu svo Jón. Já, það er hérna raun og veru að taka þann ákvarðanir sem að svo sem er búið að vinna í fjárhagsáætlunar vinnunni og er svona grundvöllur fyrir þá fjárhagsáætlun sem verður fyrir hérna á eftir. Það er að segja að raunir að lækka raunir að gjaldið úr 0,33 í 0,30. Öðru leiti sé að álíka stofna fasteigna gjald óbreyttir, þetta er B og C. Þetta er 1,32 og 1,5. Lóðalens er óbreytt 1%. Síðan voru frávöldu gjaldin, það er lagt til að það séu lækkuð úr 0,22 í 0,21. Það eru síðan í gjaldskramálunum svona í heilsinni, þá eru svona kannski
svona yfirleitt svona ákveðna verðlagsbreytingar í gangi en þó með frávikum og yfirleitt með jákvæðum frávikum. Þannig að það raunar sem sagt eins og fyrir tæmi grótráa þá verður óbreytt, fyrir sorpirðu eru þau óbreytt. Við erum þetta fella niður gjöld í bókasöfnunum þó það sé nú kannski ekki stórt mál. Samt við auka vatnsgjaldið í gjaldskrá vatnsveitunnar að þá var því haldið óbreytt líka því að menn ætla svona að fara í mælavæðingu og svona að stilla og slípa það af. Við erum líka náttúrulega gjaldskrámálum að taka upp aðeins nýmæli líka, við erum að taka upp breytingar sagt, í að menn verði rukkaði fyrir að byggjum aðalskipulagsbreytingar. Þannig við fáum aðeins tekjur þar á móti. Þannig að það eru svona hér og þar svona raunum verið tekið svona smá tvist á þetta en þó þannig að það er svona flest þá með svona jákvæðum formerkjum. Eitt í sambandi útsvarið, ég ætlum kannski bara að vekja athygli á því að það eru þetta ákveðið þarna bara hámarkshlutfall 14,74% að ég ætla aðeins að það getur verið í fjárlögum að það komi þessu kannski munum í fyrra, það var nú aukafundið og setjast með jól og nýjás til þess að reyna að breyta álengaprósent hlutfalli sveitafélagsins að því að ríki og sveitafélagin áður samkomlega það færi auki fjármagn inn í málefni fallara og þá þurfti að raun að breyta hlutfalli milli útsvarsstakvislu ríkis og sveitafélaga. Verið aðeins undirbúin undir þetta svona bara nota hennar vettvangtir sem svona bendi ykkur að þetta getur þá verið að þá þurfum við að skoða hvernig þetta þróast. En það þá bara jákvætt fyrir sveitafélagið af því að þá eru nú að koma meiri fjármagninn í málaflokk fallara sem að auðvitað veitir ekkert af. Þannig að þetta eru nú að það er helstu breytingar þar, ein önnur breyting sem að kannski, það var svona hækkað þetta lágmark, það sem að vera í fastanagjöldum og 35.000 krónur minni mig í 50.000 krónur, það sem að vera rukkinn með einum gjalda. Þannig að þetta er nú held ég svona helsta sem að ég tel upp á þessum breytingum. Sem að held ég svona skipta máli. Takk fyrir þetta, Jón. Þessum var kannski, ég held að Jón hafi ekki komið inn á það að það er til að að lækka álengan hlutfallið úr sem sagt í allhutanum úr hérna 0,33 í 0,30 til svona að reyna að koma móts við þetta þessa miklu hækkun á fasteignamatinu. Ég held að Jón hafði ekki minnst á það en það hérna og myndist það? Já, nú ok. Ég bara með flensu sko, bara hausinn ekki alveg skýr en gerum svo lengur. Já, oddviti, ég vil bara þakka bæði oddviti og sveitarstjóra fyrir að hafa akkurat minnsta máli sem ég ætlaði að nefna, sem sagt lækkun á álitinga hlutfalli fasteigna skatts og lýsa yfir sérstakri ánægjum minni með þá þverpólitísku samstöðu sem að náðist það. Mjög mikilvægt fyrir íbúa að koma sér til móts við það með þessum hætti og eins að við skildum hafa að geta lækka frávörtugjaldið úr 0,22 í 0,21 sem að einnig kemur þar til móts og hérna öðruleiti bara held ég þess að gjaldskrá séu velunar og hófsamar. Takk fyrir það, Ingvar. Eru fleiri sem vilja þá ber ég þetta bara upp. Þessi geta samþýtt þetta eins og ekki að merki. Samþýtt samljóða. Þá er það fjárhagsáætlunin sjálf sem er hérna til seinna umræðu og ég ætla að biða sveitarstjóra að renna yfir svona helstu líkil tölur og þetta er þetta búið að fá heilmikla umræðu þetta á milli umræðuna og fólk hefur geta nýtt hann tíma til þess að fá svör við spurningum sem að hugsanlega hafa vaknað en sveitarstjóra gerir svo vel. Já, núna er það biblían okkar, það er fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og þá næstu fjögur í leiðinni líka, þar sem við verið að taka alls konar ákvarðanir, stefnumótandi og rekstrarlegar og breytingar og ýmislegt. En svona kannski áður en ég
svona kannski upphafið þá reyna voru er svo sem gert ráð fyrir og ég svo sem bara fer svo sem í þessar samstæðu tölur að það sem þetta er áætlað fyrir að heildartekjur langaðis ytra af árun 24 séu þá tæpir 3,6 miljardar en ég ætla semst í þessu umræði sem viðum kannski áður rætt að það eru þetta náttúrulega verður að horfa aðeins á allar tölur og ég kannski aðeins kemur nú eftir að það allar tölur sem er inn í fjárhagsáætlun sem sagt núna eru þá með þessum samstæðu tölum samstæðsverkefnum, byggðasamlögum og það kemur þá bæði á tekjur og gjaldaleiðin og getur aðeins haft áhrif á hvernig ég að lesa fjárhagsáætlun sveitarfélagsins kem kannski aðeins betur á því eftir en ég svona ég þreytist aldrei að svona ítreka við sveitarstjórn að hafa þetta í huga þannig að við séum alltaf að vinna með rétta forsendur sko þannig að við vitum nokkuð einn hvernig úr hvað bunga við erum að vinna og svo kannski einhver aðrir önnur félags og bergrisinn eða sjálfstöðun eða eitthvað aðrir sem eru kannski svona sem eru í byggðasamlögum þannig að höfum það í huga en ok, menna rekstrartekjurnar eru áætlað 3,6 milljarðir rekstrargjöldin eru áætlað tæpir 3 milljarðar afskriftir 165 fjármagnsgjöldin 213 það fjármagnsgjöldin vissulega gera það fyrir aukist á næsta ári en þó sérst sveiflan á milli ára sérst hóflega því að það svona ákveðið svona jákvætt teikn við erum að borga upp svolítið að lánum höfum verið gert það og klárum ýmislegt á næsta ári þannig að það svona það svona ætti allavega ekki að drepa okkur það þýðir sérst að rekstrarniðurstaðan er jákvæð og samstæðunni upp á tæpar 194 milljónir áhrif þessar félaga sem sagt sem eru samstæði fyrir hana eru svona óverulega inn í rekstrarniður sveitarfélagsins. Það hefur þetta áhrif, en svona það ekki svona ekki að skekkja þetta verulega hjá okkur. Síðan það kannski þetta jákvæða hjá okkur að það sem sagt veltum fyrir rekstri sem sagt úr samstæðinu tæpur 0,5 milljarðar. Og það auðvitað skiptir geysilega miklu máli því að það náttúrulega verið að eiga fyrir þá afborgunum á lánum og upp í fjárfestinguna og svo framvegis. Þannig að það eru nú góð tíðindi fyrir sveitarfélagið að vera þótti sért, samstöðun hafa aðeins áráta líka en samt sem áður er þetta nú megnið svona það sem við erum að stúsast í okkar rekstri og það er áætlað eignfæra fjárfestingu upp á rúmlega 1,2 milljarða. Sveitarfélagshlutin í að því að samstöðuna kemur líka í fjárfestinguna minnir með sig 1,150 milljónir eitthvað cirka bát það sem að snýr svona beint að sveitarfélaginu. Og þar eins og við vitum er náttúrulega skólin, náttúrulega uppbyggingin, náttúrulega lang stærsti hlutin. Og við erum alveg inn í fjárhagsáætluninni og inn í fjárhagsáætluninni alveg búin að leggja ákveðna línu hvernig við sjáum okkur þennan annan áfanga sem er þá að klárast á árinu 25 væntanlega og svo þá þriðja áfanga sem kemur til framkvæmda á árinu 25 til 27. Þannig að við erum búin að leggja alveg línurnar þar. Það er gert á fyrir að lántakan sem sagt í fjárhagsáætluninni sé 907 milljónir. Og þar hafa þá er sveitarfélags hlutin eitthvað kringum eitthvað 800 og með 879 milljónir þannig að það er verið lántaka sem er í gangi en svo þetta er náttúrulega maður alltaf svona hóflega bjart sýnna að ef að reksturinn gengur vel að þá þetta erum við ekki að taka lán nema við nauðsynlega þurfum þannig að við þurfum að fjármagna þetta þannig að það er gert áfyrir í áslokk þá séu sérst skuldur og skuldbindingar þá 3,5 milljarður og við förum þá að sé skuldahlutföllin á eftir og eigi fyrir sig 3,2 og eignirinn að séu þá 6,8 milljarðar. Við erum með alltaf eignast meira með eignir, við erum miklum fjárfestingum, þannig að það eru eignast stabbi sveitarfélagsins eigst. Síðan eru þessar líkil kennitölu sem við erum að glíma við, sem við viljum gjarnar hafa góðar, þetta getur svo sem við vill gerst, en fremra hlutfallið er 16 rúmlega, þannig að það er fínt. Veltur fjárhlutfallið er meira en einn sem er líka gott. Og svo eigin hlutallið sem kannski skipta aðeins minna málið er 0,46 á að reyndir að vera þarna. Já, það er 6 að það stendur hana. Þannig að þarna, og svo er það þessi rekstarjöfnuður, hann er jákvæður tæplega 600 milljónir, þannig að raunur þann þór sveitarfélagsins að vera til uppfyllta fjármálareglunar er góður. Það er raun og veru ánægilegt að geta bara skila þessu svona við erum í held ég örugglega mesta fjárfestingar pakka sveitarfélagsins örugglega frá upphafi sko ég hugsa mig alveg segja það
auðvitað getur verið að fjárfestingin svona þróist eins og við vorum að ræða á en við vitum ekki nákvæmlega hvernig við erum ekki að svöldum, við ætlum að fara út að hanna og þróa, menn að það ekki vera prósess minnst aukosti. Við erum að vinna að landakaupum í tengstöfa líka, þannig að það verkefni er líka inn í plönunum, inn í fjárfestingaráætluninni, þannig að það er svona, við erum auðvitað óvissu þætti sem sagt eðlilega, en þetta er mjög, held ég, já, sveiti sjón, metnaðarfull áætlun og vonandi gengur þetta eftir og vonandi gengur resturinn betur þannig að við þurfum að taka minni lána svo framvegis. Þannig að þetta verða okkur eins létt eins og hægt er, en það er alveg ljóst að skulda hluta á sveitarfélagsins eykst og það verður enn og veru það bil, ef allar þessar áætlanir ganga eftir þá verður það rétt um 99% skulda við maður 76, þannig að það er svo sem við þolum þetta ágætlega, bæði virðist vera sett út frá þetta reglunum og líka bara gagnvart greiðslubyrðinni sem að þetta nota kannski skiptir líka miklu máli. Þannig að þessi metnaður auðvitað þýðir að við þurfum að fjármagna það. Og annað í sambandi við fjármagnuna og annað í sambandi við tölurnar af því að það eru inn í fjárhagsáætlun líka gert ráð fyrir að við séum með svona handbært fyrir rekstri og það er svolítið tala sem að maður þarf svolítið að passa sig upp á og þar koma raunar kannski samstöðu fyrir að svolítið að skekkja okkar niðurstöðu. Að þar eru við veikastir í fjárhagsáætlunni að handbært fé, það er náttúrulega meðan hans verður út af lántöku til þess að það eru að stöðum á rekstri og fjárfestingum, að það er stór hluti að handbæru fénu er svolítið bundið í samstæðverkefnum og bílautaverkefnum, sorstuðinni, rangaljósum, vatnsveitunni og svo framvegis. Þannig að það þarf aðeins að hafa aug á því sem sagt og lesa þessa tölur inn í fjárhagsáætlun rétt. Samanlíkana er í sambandi við framlögin frá jöfnunarsjóðum af því að í tilfelli til dæmis Bergrisans þá er og það er nú inn í þessari fjárhagsáætlun sem dæmi við nú bara vekja athygli á því að þar er endurskoðun okkar stýra svolítið ferðinni þar. En þar er framlög jöfnunarsjóðs inn í málaflokk fatlaðra kemur undir aðra tekjur en ekki framlög jöfnunarsjóðs sem að sumleiti betra þannig að við getum lesið réttar upplýsingar það hvað raunverulega kemur úr jöfnunarsjóðnum. Svo er spurning hvað endurskoðun segja þegar við králum ársreikninginn, hvort að þeir eru dús við eigin aðferð, en allavega vil ég vekja athygli á því að þannig er ákveðnar svona breytingar á milli þannig að þetta kemur þá inn í aðra tekjur sveitarfélagsins. Þannig að það er svona, það þarf að setja, hafa alveg gleraugun á sér þegar maður að lesa fjárhagsáætlunina, kannski því miður, en allt snýst þetta að það bara reyna að greina upplýsingarnar sérst rétt sem eru matreita fyrir okkar, því að, eins og ég sagði áðan, þetta er auðvitað biblíun okkar svolítið fjárhagsáætlunina, þannig að við reynum að vinna eftir hennar bestu getu. Það er þá ekki fleiri í bili. Takk fyrir þessa yfirferð, Jón, þetta var fín yfirferð svona yfir svona helstu líkil tölurnar. Ykkur sem vilja gera svölingar? Já, útviti, bara þakka sveitarstjóra fyrir ágætis yfirferð. Það var núna eins og í fyrra mjög fínt samstarf milli beggja framboða við gerð fjárhagsáætlunar og hérna fórum vel ofan í flesta liði eða alla liði auðvitað og rættum fram og tilbaka og þetta byggir auðvitað bara á mjög fínni sátt heilt yfir. Eins og sveitarstjóri kom inn á þá held ég að við sem höfum verið að lesa fjárhagsáætlunina og ársreikninga frá aldamótum þurfum kannski að fara í smá endurmetun til þess að ná að halda utanum þetta. Það sem einu sinni var svart og hvítt er stundum orðið pínu grátt en þetta er örugglega allt ágætt en þetta er alveg rétt að þetta er kannski ekki alveg eins skýrt svona bara út frá beinu rekstri sveitarfélagsins en þetta er auðvitað nær yfir heildar myndina þó eftir sem áður. En afkoman er bara góð og velviðunandi, 500 milljónir í veltufé frá rekstri sem er lykilatriði og skuldastaðan lítur bara vel út og annað sem að þarna er inni. Einu vonbreiðin mín kannski í þessari vinnu eru kannski greinagerðin sem að var beðum með frístundastyrkjunum og var kannski eina forsendunum fyrir því að ég samþykkti það í fyrra af því að þetta er ekki alveg í svona anda okkar stefnu, djelvistanum þessi leið
hefum frekar vilja fara þá leið að semja beint og millilega laust við félögin en í greinagerðinni sem koma þá eru raunni bara talað sko fjölda þeirra sem hafa nýtt styrki, hversu mikið þeir hafa nýtt og þá sem hafa ekki nýtt styrki og síðan þá tekið saman það sem hvert félag að fá en það kannski ekkit mikið svona greint ávinningurinn af þessu. Fjöldi iðkandi hverjum greinum eða einhverja tölulegar upplýsingar sem þá hægt að byggja á til samanburðar á milli ára. Hver þróunin? Iðkandafjöldi að aukast eða eru koma nýjar greinar inn og svo framvegis Það hefði verið mjög gagnlegt að hafa það þarna inni til þess að geta svona betur séð hver raunverulegur ávinningur af þessu úrræði er. Líka ekki síður upp á bara samningagerð við félögin til framtíðar sko að það sé til eitthvað gagnrýna grunnur hjá sveitarfélaginu þá það hvaða iðkendurnir liggja og í hvaða greinum og hjá hvaða félögum svona þannig að þegar það þarf að taka upp samninga þá sé þetta nýta þær upplýsingar þannig að það væri nú mjög æskilegt að sú vinna verði kláruð og að þær upplýsingar liggi betur fyrir af því að það kannski segir ekkert endilega mjög mikið hversu margir hafa nýtt styrkin það ég held að flestir þeir sem eru nú í íþrótt og tómstundastarfi foreldrar þeirra sjá við svona hægði því að nýta þetta þegar þetta er í boði sko en það kannski er ekkert mikið svona það segir ekkert mikið þróunina að öðru leiti þá hérna vil ég bara þakka fulltrúum álista og starfsfólki sveitarfélagsins sem hefur komið að þessari vinnu fyrir ágætis samstarf við gerð hennar Takk fyrir þetta yngvar, ég held að væri, það á ekki að vera erfitt að finna allar þessar upplýsingar í gegnum þetta svo kallega sporttaflar. Þannig að hérna, ég held að hérna, það væri bara fínt að allavega fá þessar upplýsingar sem þú vart að tala bara inn á næsta fund helsu og íþróttanefndarinnar, þar sem þetta er alveg sundur liða. Ég held að það liggja allar upplýsingar þar fyrir, eiga að liggja þar fyrir. Eru fleiri sem að vilja leggja orð í belg? Það óskaði þetta stutt og fundarlega og við því verðum.
Við höfum fundið áfram og við erum hérna í miðju kafi að ræðum fjárhagsáætlun sveitarfélagsins og eru einhverjir fleiri sem vilja taka til máls, gjöra svo lengar. Já, oddviti, fulltrúar D-listans munu samþykkja fyrirliggjandi fjárhagsáætlun með fyrirvara um tvo liði, annars vegar fjárveitingu í nýjan heilsuíþrótta- og tómstundafulltrúa. Aðal á þeim forsendum að máli hefur ekki hlotið efnislega afgreiðslu í sveitarstjórninni og það liggur ekki fyrir ennþá hvort að önnur sveitarfélög verði þáttakendur eða ekki, þannig að það hefði kannski verið eðlilegra þá að gera bara ráð fyrir viðauka ef af því yrði og hins vegar varandi frístundastyrkina og þá ég bæði á því sem ég nefndi á hann að þetta kannski er ekki alveg samræmi við okkar stefnu en þó kannski ekki síður og meira af því að það liggur ekki fyrir nægilegar upplýsingar um áeiningin. Öðru leiti munum við samþykkja fjárhagsáætlunina með bara fyrirvörum við þessa tvo liði. Takk fyrir þetta, Ingvar, og þá ef það er ekki fleiri sem vilja taka til máls þá ætlum ég að bera upp áætlunina og væntanlega hérna bóka fulltrúa D-lista um þetta sem að hann var að tala um hér á eftir. Þessi geta samþykkt áætlunina svo liggur fyrir, hún er samþykkt samhljóða. Utan þessa liði sem að fyrir var um þessa tvo liði. Herru, þá er það liðu 29 sem er, það er liður 29 sem er hérna áformum frumvarp til laga um vindorku sem er lagt fram til kynningar og ég hérna gef orðið laust um það, ég hérna held að niðurstaða þessa vinnuhóp sem að ráðherra skipaði varandi þetta síðan að leggja eða kynna sína vinnu í dag að vera spennandi að sjá hvað kemur út af því. Þá verði umsagnarbeiðinni frá velferðarnefnd Alþingis um gjaldfrjáls- og skólamáltíðir og umgjörð þeirra. Það er einnig lagt fram til kynningar. Og fyrirspurnir lögbundna nefndir í sveitarfélögum, það er lagt fram til kynningar líka. Og þá er liður 32, þar sem landið handa ægisíðu. Eitt, óskar eftir að heiti landsins breytist formlegi Stekkatún 1 eins og landið hefur verið nefnt milli manna í gegnum tíðina. Og það er tillögum að sveitarstjórn gerir ekki athugasemd við nafnabreytinguna. Þessi geta samþykkt afvinnslega gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Og það er þjóðvalsæði 25, það er beiðin um umsögnum vegna rekstraleyfis. Það er beiðin um umsögn barst frá sýslumannum á Suðurlandi, það er 2004-11-23 vegna umsögnar Æsland Sightseeing um rekstraleyfi fyrir gistingu flokki 2, tegund C, og gistist það á lóðinni þjóðarsæði 25 í Rákurþingi ytra. Og það er tillagum að sveita þú gerir ekki athugasemdu við veitingu rekstarleyfisins. Þessi geta samþýtt það vissalegi að merki. Það er samþýtt samhljóða. Og þá er hér fundagerð byggðar á Rákurþings ytra. Og ég byrja því að það eru hérna tveir liðir sem eru teknir út til sérstakra afgreiðslu út úr fundagerðinni, það er annars vegar afgreiðsla út úr rangarljósi, það er til að byggðarásum að greiddu verður út 5 miljón krónar arður út úr rangarljósum vegna ársins 2022.
Ykkur sem vilja taka til máls? Svo ekki þessi geta samþýtt það vinsalega merki að samþýtt samhljóða og svo það viðauki við fjárhagsáætlun þar sem að greinargerð fylgdi viðaukunum og það spurning Jón hvort þú rennir örstutt yfir þetta. Já, þetta raunar kannski bara formáli fyrir því sem ég var að tala áðan í sambandi samstarfsverkefnin og áhrif á fjárhagsáætlun að þarna var raunar verið að gera það sem var samþykkt á fundi sveitarstjórnar fyrir ári síðan, var þetta í fjárhagsáætlun 23, að það þyrfti að setja inn í viðauka fyrir fjárhagsáætlun öll samstarfsverkefnin og þá var það búið að slípa bókhaldið til að þarna raunar verið að færa samstarfsverkefnin inn í fjárhagsáætlun sveitarfélagsins 23 og þá búið að stilla þetta væntanlega líkanið fyrir árið 24 og vonandi framtíðina líka. Takk fyrir þetta, Jón. Þessi geta samþykkt þetta vinsamlega merki. Það samþykkt samhljóða. Og þá að byggingarnefnd uppbyggingu skólahúsnæðis og Hellu. Þar sem Já, svo að funda að gera byggðarás í heildsinni. Þessi geta staðfest hana vinsamlega merki. Hún staðfest. Þá að byggingarnefnd uppbyggingu skólahúsnæðis og Hellu. Þar sem að nefndin var að fara yfir stöðu mála eftir þar sem að En það sem sagt þarna var verið að fjalla á þessu fundi hérna stöðu framkvæmda vegna fyrsta áfanga í skólabyggingunni og það kom fram á þessu fundi að kostnaður við framkvæmdir séu í samræmi við áætlun og heilda kostnaður séu 630.000 kringum 630.000 per fermetra og nefndin þakkaði sérstaklega eign og framkvæmdasviði fyrir góðan árangur við umsjón framkvæmdarinnar sem að ég sé alveg hérna sjálfsagt að gera og hérna og það kom einnig fram að þessum fundi að það verður opið hús núna í skólanum hérna föstudaginn 5. janúar á milli 3 og 5 þar sem að almenningi gefst tækifæri til þess að skoða bygginguna. Það eru þetta ekki allir sem eiga börn í skólanum og eiga þarna ekki dagstallega þannig að það var niðurstaðan að leggja það til. Þannig að til að gengur út á það að sveitast og taki undir bók og byggingarnefndar og lýsi ánægði með að kostnaði við fyrsta áfanga á stækku grunnskólans og Hellus í samræmi við kostnaðaráætlun og að sveitast og hvetji íbúa til að mæta opið hús í skólanum þann 5. janúar næstkomandi. Ég ætla ekki að voru í laust. Þessi geta samþýtt þetta vissalega merki, samþýtt samhljóðar. Þá er að liðu 36 sem er fundagerð húsakynna. Það sem að var verið að fara yfir húsrýmis áallun frum drög. Það er sem sett húsnæði á Laugalandi. Og stjórn húsakynna lagði til að stofnaður yrði vinnuhópur til þess að leggja línu með hönnuðum hvernig málin eru unnin áfram og þessi hópur hann hérna hittist í gær. Og ég verð nú bara að segja að hérna eftir að vera búin að hitta þessu hönnuði og svona aðeins gaf hún í þessi mála ég held ég gefi nú bara sveitastjórnum í báðum þessu sveitafélagi rauðaspjaldið hvernig búið er að hugsa með þessi mannvirki þarna frá. Og hérna læt hann nú bara fara hér á þessu fundi því það eru þetta algjörskömm. Og hérna og ég ætla ekki að henda fram neinu tölum hérna en fjárfestingarþörfin hérna upp frá hún snýst 100 milljóna. En það eru þetta eitthvað sem við vinnum áfram en fundur var mjög góður og hérna þetta var nú kannski útúrsnúningur varandi það sem kemur fram í fundagerðinni þar sem að hérna að stjórn húsakynna var að leggja til tillögum en að vinnuhóp
vegna húsnæðismála skóla á Laugalandi. Ykkur sem vilja taka til máls. Þessi geta samþýtt þessa fundagerð. Takk, samlíða. Og þá er það heilsu íþrótt tómstundanefndin þar sem að við tökum út hérna sem sagt varðandi þennan starfsmann sem að stendur til þar sem er bóka sérstaklega menna starfsmann sem stendur til að ráða. Ykkur sem vilja taka til máls um þetta? Til að gengur út á það að sveitastur taki undir bóku nefndarinnar og samþykkir að taka þátt í verkefnum og fylgur sveitastur oddvita að vinna málið áfram. Þessi geta blessa þessa bókun, vissalegja merki, samþykkt með fjórum atkvæðum þrísýta hjá. Þá er það skipulags og umferðarnefnd. Það er svolítið lestur eins og venjulega og ég hérna við höfum sama fyrirkomulag haft til bara að rétt við pönda ef við viljið taka til mál sem einstaka liði, annars bara keiri ég bara á þetta. Það sem fagur hóll að landskipti tvekja lóða, það sem að skipulags og umferðarnefnd telur að umræta lóði sig í fullu samræmi við gildandi deiliskipulag og gerir því ekki athugasemdir við áform um landskiptinni fyrir höfuð heitt á lóðum. Þessi geta samþykkt þetta, vissalega merki. Það er samfélg samfélg að það reyða vatn 5 landskipti, það sem nefndi gerði ekki athugasemdir við áformu landskipti. Nefndi leggur til að málsaðala verði heimilt að óska eftir að gerð verði nauðsynleg breyting á landnotkun í aðalskipulagi þar sem lóðin verði færð og núverandi frístundarsvæði í landbúnaðarsvæða 9 og leggur jafnframt til að lóðarhafa verði heimilt að gera nauðsynlega breytingar á gildandi deiliskipulagi eða leggja fram nýtt af umræddir lóð ef tilefni er til þess frekar. Þessi geta samþykkt það vissalega ekki að merki, það er samþykkt, þá er að lunasolt, landskipti tvekja lóð og heiti Vegar, nefndi til að fyrirhuga heiti falli vel að skilmáli þeirra regna og leiðbeininga sem gildu staðföng og geri því engar athugasemdir við tillögu lóðarhafa. Þessi geta samþykkt það, það er samþykkt. Hólmatjörn, nefndi gerði ekki athugasemdir við áformum landskiptinni fyrirhuga heiti og lóð, þessi geta samþykkt það. Það er samlega. Þá er hérna mál til kynningar, það er aðgerðar áætlu fyrir ungt fólk í dreifbýli. Það er lagt fram til kynningar. Svo er það umferðamál, staða mála, 2023. Farið var yfir stöðuna og skipulags umferðanefnd leggur til að gert verið ráð fyrir gangstétt norðan við þingskála sem tengir heiðvang og freyvang og skólasvæði. Skipulags og byggingafulltrúar hafa verið falið að kalla til ráðgjafa í umferðarmálum til liðsinnis nefndinni við ákvarðanir í umferðaröryggi innan þéttbýlla svæða sveitafélagsins. Þessi geta samþykkt það, vissalega merki. Svo er það fundaráætlunin sem við vorum að samþykkja áðan. Þessi nefndi gerði engar athugasemdir. Þessi geta samþykkt það. Það er samþykkt. Það er landskipulagsstefna, hún er lögð fram til kynningar. Og svo er það afgreiðslufundi byggingafulltrúa. Það er líka lagt fram til kynningar, mikil framför á því. Og aftur afgreiðslufundi byggingafulltrúa, það er líka fram til kynningar. Svo er það gatstaði 50, það er deiliskipulag. Það sem nefndi samþykkir að veita heimildi deiliskipulagsgerðar og leggur til að falli verði frá kynningu lýsingar þar sem skipulags áform samræma stefnu aðalskipulagsins hvað varðar uppbygging og landbúnaðarsvæðum. Skipulagsnefnd samþykkir framlega tillögu og leggur til að hún verði auglýsakar fyrstu málsgrein, fertugust og fyrstu greina skipulagslega. Þessi geta samþykkt, það er samþykkt.
Það voru hátegur Þykkabæ. Nefndi telur að gera þurri breytingar á landnotkun í aðalskipulagi til að áform umsækjanda geti orðið að veruleika. Breyta þar núverandi landbúnaðarsvæði í verslunar og þjónustusvæði. Skipulagsnefnd samþykkir að veita heimild til deiliskipulagsgerðar og felur skipulagsfulltrúa jafnhliða að gera tillögu að breytingum á aðalskipulagi Rangárþings ytra í samræmi við ofangreint. Lýsingin skal kynnt í samræmi við fyrstu málsgrein 30. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og einnig í samræmi við þriðju málsgrein 40. greinar sömu laga. Kynning lýsingar skal standa í að minnsta kosti tvær vikur, talið frá birtingu og auglýsingar á heimasíðu sveitarfélagsins og í staðarblaði. Þessi getur sannig að tafins er ekki merki. Það er samþykkt. Það er gaddstaðir, gaddstaða ei. Skipulags og umferðarnefnd telur að gera þurri breytingar og landnotkun í aðalskipulagi til að áform umsækjanda geti orðið að veruleika. Engar stefnur í aðalskipulagi varandi landnotkunarflokkin óbyggt svæði. Gert á fyrir íbúðabyggð norðan til á eyjunni og sunnan til og sunnan til verði gert á fyrir verslunar og þjónustusvæði. Einnig verði möguleiki að útivista svæði tengt verslunar og þjónustusvæðinu syðst á enni. Skipulagsnefndin samþykkir að veita heimildi deiliskipulagsgerðar og felur skipulagsfulltrúa jafnhliða að gera tillögu að breytingum á aðalskipulagi Rangárþings ytra 2016-2028 í samræmi við ofangreint. Lýsingin skal kynnt í samræmi fyrstu málsgrein 30. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og einnig í samræmi við þriðju málsgrein 40. greinar sömu laga. Kynning lýsingar skal standa í tvær viku frá birtingu auglýsingar á heimasíðu sveitarfélagsins og í staðarblaði. Eða nánar tilteki frá 13. til 27. desember 2023. Samhliða óskar nefndin eftir nánara samtali milli umsækjanda og sveitarfélagsins áður en til að verður lögð fram. Og ég held að sé bókaðu fundur næstkomandi mánudag með hérna þessum aðlum. Þessi getur sannig að það við sérlega gefa merki. Sannig þetta. Bjargskverfi það er deiliskipulag það sem nefndi samþykkti framlaða lýsing og leggur til að hún veri kynnt í samræmi við þriðu málsgrein 40. greinar skipulagslaga. Kynning lýsingar skal standa yfir í tvær viku frá birtingu auglýsingar á heimasíðu sveitarfélagsins og í staðarblaði eða nánar tilteki frá 13. til 27. desember 2023. Þessi getur sannig að það við sérlega gefa merki. Það er sannig þetta. Það er Mosar, deiliskipulag. Nefndi telur ekki þörf á kynningu lýsingar þar sem allar megin forsendur viðkomandi landnotkunarflokks liggja fyrir í aðalskipulagi. Nefndi samþykki fyrirliggjandi tillögu og leggur til að verði auglýst. Það geta samþykkt það. Það er samþykkt samlöð. Rangárstígur 7 og 8. Ósk heimild til útlegu gistingar. Nefndi telur að grenndakynning hafi leitt í ljós að ekki séu athugasemdir lóðar hafa svæðinu við útlegu gistingar í flokki 2. Þannig að nefndi samþykkti framlaga til og leggur til að hún verði auglýst. Samþykkt það við sérlega gefa merki. Það er samþykkt. Hungurfinn, breyting á deiliskipulagi. Nefndi telur að séu komna fram, að fram komnar umsagnir leiði ekki til breytingar á auglýstri tillögu og leggur til að verði send skipla stofnun til endanlegra afgreiðslu. Sem geta samþykkt það við sérlega gefa merki. Samþykkt. Djúpárbakki deiliskipulag. Nefndin telur að framkomnar umsagnir leiði ekki til breytinga á auglýstri tillögu og leggur til að verði send skipulagsstofnun til endanlegra afgreiðslu. Skipta samþykkt það. Hún er samþykkt samhljóða. Veiðivötn, tjaldvatn, breyting á deiliskipulagi. Nefndin telur að framkomnar umsagnir leiði ekki til breyting og auglýstir tillögu og leggur til að verði send skipulagsstofnun til endanlegra afgreiðslu í samræmi við fyrstu málsgrein 42. greinar skipulagslaga. Sem getur sagt þetta. Takk, samþykkt. Gíslholt, deiliskipulag. Nefndin hefur fjallað um framkomnar athugasemdir. Nefndin telur að búið sé að bregðast við öllum framkomnum athugasemdum og leggur til að verði send skipulagsstofnun til afgreiðslu í samræmi við fyrstu málsgrein 42. greinar skipulagslaga. Skipta samþykkt það. Það er samþykkt. Haukadagur 4N, breyting á deiliskipulagi.
Nefndi telur að grenndakynning hafi leitt í ljós að lóðarhafar gerir engar athugasemd við að bætt verði við einni lóð. Nefndi samþykki framlaða til og leggur til að hún verði auglýst. Skipta samþykkt það. Staðfest. Litlaland. Nefndi gerir ekki athugasemd við fyrirliggjandi til og að deiliskipulagi fyrir Litlaland í Ásahreppi. En telur æskilegt að gerð verði betri grein fyrir aðkomu að sumarhúsinu á lóðinni Arnkötlustaði lóð 165-183 ef fyrirhugað að sú aðkoma eigi að vera í gegnum annað land en Arnkötlustaði. Þessi geta sagði þetta, það samþykkt. Þá hefur við lokið að fara yfir fundargerð skipulagsnefndar og þá eru hérna nokkrar fundargerðir sem eru lagðar fram til kynningar, til staðfestingar. Það er vatnsveita Rangárþings ytra á Ásahrepps, sem geta staðfest hana vissilega merki, hún er staðfest. Og það er stjórn Suðurlandsvegar, sem geta staðfest hana vissilega merki, staðfest. Og það er fundargerð umhverfis hálendis og samgöngunefndar, Þessi geta staðfest hana vissilega geimerki, hún er staðfest. Og það er fundargerð 8, gerðu svo vel einhver. Já, oddviti, bara að fá að lýsa því sérstakri ánægði minni að í þessari fundargerð er tekin til afgreiðslu tillaga frá D-lista samstarfssamning við samtökin 78 sem við lögðum fram í upphafi þessa árs og það bara ákaflega gleðilegt að þessi samningur skuli vera orðin að veruleika og kannski bara enn gleðilegra að hann nái yfir alla sýsluna sem er auðvitað bara mjög mikilvægt mál. Þannig að það miklu stolti sem ég samþykki þessa fundargerð. Takk fyrir það einhver fleiri sem geta staðfest þessa fundargerð 8, við sem ekki merki, samþykkt. Og þá að markast menningar og jafnréttismála nefnd. Við ætluðum að bóka stuttabókun varðandi afgreiðsluna á þessari fundargerð þar sem eru bókaðar í hérna hamingjóskir til fyrsta samborgara Rangárþings ytra og við snikum hana til lokfundar. Þessi geta staðfest þess að funda ekki. Takk. Þá erum við komin í kynningamáli. Það er hérna vinnufundir byggðarás. Tveir vinnufundir byggðarás sem að voru snerust vinnu við gerð fjárhagsáætlunar. Og það er fundagerð héraðsnefndar Rangæinga, fundagerð í stjórn félags- og skólaþjónustunar og svo fundagerð í fjallskilanefndar. Svo er það samtök Orkusveitafélaga, Heilbrigðisnefnd Suðurlands og svo er það Ársþingið, fundargerði stjórna Markastofunar, fundargerði stjórna SÍS, stjórnafundi Lundar og aðalfundur Arnardrangs, fundarboð og aðalfund 2001. Þurfum að bóka eitthvað hverju taka þátt í því? Hverju? Ég er bara að fundað bóða til þessu. Er það ekki bara þú sem ferð? Já, já, já. Gott, umsókn og tækifærisleifi kvenfélagi Sigurvon, Íþrótta hús, Þykkvabæ, lagt þátt í kynningar, áramótabrennur og flugeldasýning og umsókn og tækifærisleifi Íþrótta hús á Laugalandi. Þorrablót ásreifninga. Það er alltaf hérna heilmikill áfangi í öllum sveitastjórnum þegar að sveitastjórnum klára afgreða fjárhagsáætlun og ég ætla bara núna í lokfundar að hérna þakka ykkur fyrir það samstarf allt saman og í leiðinni er bara óska ykkur öllum þakka ykkur fyrir gott samstarf á árinu og óska ykkur gleðir að jóla. Að því sögðu segi ég þessu fundi slitið.